Gêm y rownd ail gyfle. Un lle ar ôl yn y chwarteri. Cwins Caerfyrddin yn erbyn Pontypool. Y ddau dîm yn ysu i fynd i Gaerdydd wythnos nesaf. Yn y rownd y chwarteri. Y bêl yn llithro allan o ddwylo. Joel Mani. Mae'r Cwins yn llwyddo i ddwyn y bêl i ffwrdd o'r tir yn aros amdani. Rodri Lewis. Pwyllog yw hi i'r Cwins yn fan hyn, yn gynnar yn yr hanner. Steffan Jack Jones yn gweld rhyw gyfle am gic fach mae'n adlamu. Yn ffafriol i Ioan Jones, Game McDonald i Iori Badham. Y Scarlett ifanc am sgorio cais cyntaf y gêm i'r tîm cartref. Y Cwins 8 pwynt ar y blaen, diolch i gic gosb gan Steffan Jack Jones. Ond dyma chi gyfle mwy ar gêm hyd yma i Pontypool. Scott Matthews gyda Sam Scarf yn cynorthwyo. Ellis Lewis i Mani, Marcus Jones! Cais i Pontypool, maen nhw fewn 3 pwynt. Ail hanner yma yn y parc, y Cwins, 4 pwynt ar y blaen. Cic gos barach gan Steffan Jack Jones wedi'r trosiad yn yr hanner cynta gan Kieran Meek. Y Cwins yn fan hyn, yn y sgarmes y middle yn dod allan ohoni, Lewis Morgan. Bwysig i'r Cwins, gadw am mynedd yn fan hyn, ar y blaen ar hyn o bryd. Ond basau cais arall yn bwysig i'w rhoi nhw'n bellach ar y blaen. Rodri Lewis yn deud wrth y blaenwyr i ddod o amgylch y gornel. Lewis Morgan eto yn ei chanol hi. Y bêl tro yma yn nwylo Game McDonald yn ymestyn. Ben Brigsby yn gweld hi dros y gwyngalch. A'r Cwins 9 pwynt ar y blaen yn y rownd ail gyfle. Awr o'r gêm wedi bod yma yn y parc. Yng ngêm tyngedfennol o'r tymor i'r ddau dîm yma yn ysu i gyrraedd y chwarteri. O'r di'r bêl allan o ardal y dacl, hyfryd gan Ford teg at yr asgell. Meek i Carrick McDonald yn ceisio curo'r dyn ola, ond y dadlwythiad yn darganfod y canolwr Marcus Jones o dan y pist. Y trosiad dal i ddod a'r gêm ymlaen. Da ni yn munudau ola'r gêm, 78 o funudau ar y cloc. Yn Erin James yn darganfod y neidiwr. Mae angen i Pontypool fod yn gywrain, yn gywir. Dim camgymeriad yn fan hyn. Lewis ar bêl allan, Mani i Ford, Meek yn symud hi tuag at yr ystys bellan, torri nôl tu mewn. Johan Duggan yn dal i wthio ymlaen, Millen yn ceisio dwyn y bêl. Ond mae dal yno i'r ymwelwyr, Pŵle sy'n dod ymlaen. Braich y dyfarnwr yn yr awyr, cic gosb. A mynd yn sydyn, mae Ford yn gweld cyfle i fynd amdani yn ymestyn. Ddim yno. Millen yn llwyddo i rwystro y maswr ifanc. Metr yn bryn fan hyn i Pontypool. Scott Matthews ar bêl. Dani Gesail, braich y dyfarnwr yn yr awyr. Pontypool ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Mae'r cloc yn goch yma yn y parc. Y Cwins ar ei hôl hi o driffwynt. Triffwynt yn ddigon i fynd ar gêm i amser ychwanegol. Ond dyma nhw'n dod. Game McDonald gyda cefnogaeth ar ei ysgwydd. Rodri Davies yn fan hyn yn cael ei dynnu'r tir. Basai'r Cwins wrth i bod yn cael triffwynt i fynd ar gêm i'r amser ychwanegol. Cais i ennill y gêm. Na chi linell hyfryd. Game McDonald unwaith eto sydd wedi bod yng nghanol pob dim prynhawn yma i'r Cwins. Braich y dyfarnwr allan, felly mae yna gyfle am 3 pwynt, beth bynnag yn fan hyn. Yn gweld cyfle, yn mynd amdani, Jack Howells! Mae'r Cwins wedi sgorio! A'r Cwins wedi selio i lle yn y chwarteri. Pontypool, wel, tor calonis iddyn nhw, ond y Cwins fydd yn mynd i'r brifddinas wythnos nesaf. Trosiad Steffan Jack Jones yn golygu na'r sgôr terfynol. Cwins Caerfyrddin 25, Pontypool 21, a'r Cwins mewn i'r cwarteri.